Excellent. But kwenzeka ntoni ndifuna siye straight enkosi okokuqala ukubana uvume andazi noba undibizile okanye ndizibizile na enye yazo but sifuna mna ndinqwenela into yokubana undibeke ezingqondweni. I think masiqale nge-introduction. Ngubani uBhutlwazi? That's a very long story. Sakusummarize. Ndingulwazi Rhotya, born and bred apha eMdantsane. Okay. Ifamily yam ke zii-victims ze-forced removals. Forced removals? Yes. Sisuka phaa kulaa ndawo kuthiwa kuseMpongo, umnombo wethu. Then we moved to eKwelerha. Sure. KwaJongilanga. From Jongilanga, then we still moved because amabhulu befuna ifama emhlaba. Sesama apha ngokwePhumlani Needs Camp. Sure. But ndisemdantsane ngoku. Kwindawo ekuthiwa yiMbekweni eMdantsane. Okay. Nalapho ke sisuka kwi-sharing houses. Ukumuvela kwethu eMdantsane ngokwabazali ke. Masingayitsali iye kude. Ewe. Ufuna le yangu. Ndifuna mna ndiyatshaza indaba ubana kwenzeka ntoni ephondweni. Hey. Though there is a very interesting history around this movement. Perhaps uzaba nomdla in a long run. Apho ndiyakhona ndiyakule nto yoba Ulwazi is an activist. Sure. My family experiences made me who I am. Uyayibona na? Yeah. Le nto uyibonayo mhla nezolo le abantu bathi yinkani. Inkani. Is because ndiyilaa breed iqhawula i-apartheid nedemocracy phakathi. I've tasted the other side at a very young age. And now I'm tasting this side, the democracy, which is undemocratic. I just want to make sure ukubana sime right na. Diske ndanovala. So where we are now, political tooth can be cutted through the ranks of the ANC Youth League. Sure. And then moved to Forte. That's when guys started to lead structures there. And then back to Youth League, then to the ANC. Obviously, I graduated. Sifika njani today? Yes, which is an interesting question. Ndifuna kanye uyiqala apha ekugqibeleni bana kwenzeka, a direct question would be kwenzeka ntoni ephondweni? Okay. Politically. No, Butlu, it's simple. Singaba bantu bake bathatha decision apha ephondweni. Into bi-ANC iyafa iyaphela. And we were professionals as well. Yes. But who participated in branches not wanting to lead them for obvious reasons. You could see that things are going wrong. From 2016 up until the current juncture where branches uzibona uba ziyabiwa. Kuthi nobiwa kwe-branches. Ndifuna sisebenzise i-radio time. Sibe sewayilesini. Ibiwa njani ibranch? Kuthi nobiwa kwe-branches. Kudala ndiyiva le nto ndikade ndiyi-understand. No, i-gatekeeping. Masiqale phaa into obulwazi join i-ANC voluntarily kube thanda indlela eyenza ngayo in terms of policies and where ANC wants to take the country. Obviously i-constitution ivumela wonke umuntu into yoba unalo ilungelo xa une-6 months usembuthweni lokuvota, lokuvotelwa, lokonyula okanye wonyulwa. Qala phaa ingxaki ke ngoku. Njengokuba ndijoyinile nje after 6 months, xa ndibona ngathi ndiyi-candidate estronganyana enomhluzi, ndifika kule meeting yolonyulo sendingelo lungu. Uyayibona ne? Okay. Ukungabi lolungu ke kulolu hlobo. Uyibhatele imali. Uvele kwi-database namhlanje uba ulilungu. Sine-membership database ye-ward boss. Namhlanje uyavela uba ulilungu. Qoba kwakho ubhatala. Wonwabe thuku i-membership kuyifumene. But xa kusiwe emaphethelweni kukhampenwa kulungiselelwa ii-meetings,
ulwazi rhotya akasekho kwi-database. Uzama ukuthi uyakwazi uba i-ANC member ujoyine ubhatala i-fee uthi once ube active kakhulu uzibone sewungekho. Yinto mhlambe okay wayi-experience wena buqu le? Not exactly. I grew up through the ranks and file of the movement. That's the first thing we katayo kwiSASCO naku-youth league ubulungu bakho. Sure. But unfortunately not wonke umuntu unale history bendikubalisela yona. All right. Currently as we're talking in my branch umzekelo sizi-candidates sibayi-3 for ubukhansila. Sure. But le yesithathu ayifikayo uPJ ngubani wesithathu? Sandla Mtyeko. Sibathathu ba akafikayo uPJ kalolungu. Niyamazi nina apha ebranchini? Siyamazi. Akasanda ujoyina nimfusana? Akasanda ujoyina bekwi-BEC. Ngoku akaselolungu? Akaselolungu. Ndifuna undithathe undibeke straight to le ndawo sikuyo ukubana siphi kwenzeka ntoni kanye ngoku. Iingxaki zethu ziqala phaa ke. Uyayibona ne? Kule nto yale membership system. Sure. I-inconsistent. Namhlanje ulilungu ngomso ulolungu. Uyayibona ne? Then sabhala ileta kwi-national organizing. National? Organizing. Okay. Le ikhokhelwe nguMdumiseni Ntuli. Sure. If andiphazami. Ikula office kanobhala jikelele. Sabhala sacela i-meeting sicela u-understandiswa le nto yale membership system. Andiyazi uba zingaphi ii-meeting ezishiywa phakathi kuzo because they can't even explain it themselves. Into yoba kwenzeka niphume njani? Uyayibona ne? Abantu baphuma njani esystemini. Remember, ndingangakhutshwa mna ndingurhotya but abantu abasapota urhotya abekho esystemini. Uyayibona mos? Abekhoyo. Ngeli xesha sithetha national organizing ngapha we're writing letters of disputes. Disputes, yes. PDRC sahamba sayoxoxa. Provincial Dispute Resolution Committee. Sasuka kwi-Provincial Dispute Resolution Committee sayotshona kwi-National Dispute Resolution Committee. Kuthiwani? The decision nilwa obu bulungu benu kaloku ngoku silwa ngemeeting ubana bengafanelanga kwa uba ibanjiwe kukho abantu banjiwe kukho abantu abanjini. But ayinamsebenzi sile emeetingini. Kunjalo ke bhutlu le meeting i-outcomes zayo favors us. I was contesting. Sure. Pakla branch yethu in Ward 24. Got elected to be chairperson, then a dispute was fundraised against that meeting. In that dispute, we raised issues as well to say, kahle lincinci kwa elinani. Uyayibona ne? Bekusuppose ba le meeting nabantu aba more than this. But masishiye leyo because that's not the interesting part. The interesting part is that while we are busy with the NDRC, a verification report arrives to say that the meeting in Tetangai is not verified. It did not meet the required quorum. Then what happens the following day is that these ones, maybe EPEC the last time, abafuna uphinde sibadefeatileyo, they convene a meeting in WSU Potsdam campus. A meeting that was never there. 3 days later, a verification report arrives endorsing a meeting that was never there. Never took place. Part of. We were there, but there was no one. Abantu babize meeting, babize meeting. Kwenziwe njani? Abahlali bayabuza into yoba yi-meeting yantoni le ibizwe uso thina nantsi outcome esiyaziyo. Remember mos into ye-ANC ewadini iba yi-talk of the ward. The town, yes. Uyayibona ne? So the meeting that did not sit gets verified. Verified, approved. Literally and they also approve the leadership of that meeting. Uyayibona ne? We get to learn some few days later that no ID harvesting happened. The meeting met its quorum, and after meeting its quorum, it proceeded. When we branch reports. Now the question yet was who was deployed in that meeting? From the PEC, from the Regional Executive Committee. Who? Okay. That was supposed to sign off. Kuthiwani xa kuphendulwa?
We never got Because those answers. that's This is it. the interesting part. That's the Yes, this is part of the reasons why we decided to go to court. Okay, we submit an appeal right there on the spot to say, okay, fine, you are claiming the meeting said. Can we get information on that meeting? We are writing now to the National Dispute Resolution Committee of Appeals. And to say, no, we want to check who scanned. ibuya At what ithini time? kwa-NDRC. Kwa-NDRC, they approved the meeting. Yes. Ingakhange ihlale. Kwatshoniswa le ibihleli binomntu wonke. Xa niyidispyuta babuya besithini Besithi ihleli impendulo? meeting. Sentsho xa nicela iproof yokubana ihleli, who signed it off, what is the Sayilinde answer? namhlanje, bro. So niyile ecourt. Asikafiki ecourt. Ndifuna Yabuya i-NDRCA, appeals yakwa-national. the last board. Yes. The last board. Ndifuna ulungisa nje loo nto bhuti into yoba sizihambe zonke iziteps. Meanwhile, i-NDRCA ibuye nale verdict. We wrote a complaint to the top 7 of the ANC. Yes. The To say, NDC. yes, these are the issues. Can you kindly intervene on matters of my branch and holistically? Because this thing is happening across the Eastern Cape. We did not get a favorable response. What was the response? Nothing. What was the actual response? Baphendule There bathi is nothing. bane-political Yes. NEC of the ANC. NEC. That is when you go to court. Yes. I- Then that's when we took a decision to go to court. Yes. But that again, we had to make a pit stop and abandon laa nto kancinci yasecourt. Ngento ethi maske silinde sijonge into iprocess awuqhuba njani kwi-Provincial Congress. Remember, we were electing branch leaders and also preparing at the time for the regional congresses. And, other comrades took the issue to court the regional congresses. Isese-court nangoku that matter. Uyayibona ne? Zimbini ezi issues. Ne-region I-region isa-court. It's not the only region iBuffalo City esa-court. yirhubusane neyiphi? Rhubusana, Amathole, eyasoRtambo i-verdict ibisanduphuma ngoku court. There is also iJoqa. Rhubusane. Rhubusana, ORtambo was in court. Joqa is in court. And Alfred is in court. About Four regions. four regions of the Eastern Cape are Yes, currently in court. Now, let's quickly jump to the provincial issues, Sure. because this is where now it gets interesting. In my branch, a meeting is convened. Just like maybe convened like Glenda school. We arrive there, we don't mobilize, we just want to see what's going to happen. We arrive in a meeting, we scan. We were 59 in that meeting. My branch quorum was 177, 179. Okay. 59, the comrades whom are leading the branch now, that were disputing, that continue to be leadership even today. Sure. And, because that's another story that I want to bring to light about why are we going to court for the appointment of the PTT, so that abantu understand about where are we. So, that branch is in dispute in the case of the regional conference, is in dispute in the case of the Provincial Congress. It's one of the branches in the Provincial Congress. And now it's continuing to run with the process of the organization. And so long as we have not even finished the internal dispute resolution mechanisms for the Provincial Congress. Remember, sasiyishiye kulaa ndawo asikafumani izimpendulo from the PTRC. But mandize kule ndawo from region to province, we set our meeting, but it could not correct. But again, into efana sishiywe eholweni kuyokwenza i-ID harvesting so that i-meeting corrects. We've got videos of that. Outside of la meeting official. Of that. Ndifuna undithathe umbeke straight to a court. I mean, we've been following on the story. It's nice to hear from you. What was the verdict? Yase Vincent. Now with that, we take that issue at a branch, to court and many others. That in a verification report up there were 59 people and their delegates in conference.
that aba ubaziyo are appointed outside the BGM. And now the question is how many more that are there? Then we discovered that there are 99 branches that were done, like Ukhubusana, what 24 branch. Yeah, but, then we applied for a agent interdict to interdict the sitting of that conference because we're never given an opportunity to discuss leadership in my branch. Nobody knows whom I'm supporting in the province. all we know is that Itsunami has won. Khotya has won. And what does that winning of manage Louis the province as Eastern Cape ingakwazi ubanjwa i-provincial conference? What was that verdict? Yayisithini i-verdict? Uthini uMantyi in your favor? But one, we don't celebrate the victory. It's nothing nice about the ANC. ANC must live. But eyona nto ibalulekileyo is that phaa simise a-conference that makulungiswe bhuti. Zini into ebesizicela phaa emazilungiswe. Zii-branches ezingahlelanga kakuhle. Mazilungiswe zihlale kakuhle then siye enkomfeni. Okay. 2, i-realignment siye enkomfeni kukho abantu abasesigangeni. Bhuti ukwa 24 but ipeace engongxamkwane yaphuma kwa 24 iya kwenye i-VD iya kwenye iwadi. Now uBhutlu is elected in a BGM on a demarcation final report emkhuphayo in my ward. uBhutlu goes into a conference ekwa ward 23 now, not ward 24, but uyo represent ward 24. Yena engowakwa 22 because there is a new demarcation. So sithi makulungiswe laa nto before kuyiwe enkomfeni. Okay, that's one. Uyayibona number 2 lo. Number 1 kaloku i-disputes Sure. ezibesinazo mazigqitywe. Sure. If i-branches must be rerun ngokohlobo esibona ngalo mazirerun. Eyesithathu Will. Ikheyiphi aphatheke xa umoya estrong. Kanti bambeni madoda apha bathatha isiciko nifake ijakethi. Khaniyibambe madoda. Hayi, ikhe ihlulwe ngumoya. So siza nejakethi. Phathela ijakethi yakho. Bavela nje kanje wethu bhuti. Hayi ulapha ngemva. Imakahle ayivezi wena. Okay, ukunumber 2. So buthe zi4 ezizinto oqala zii-branches zi-dispute eziza ku-branches. Yes. 2 demarcation, 3 rotator. Yintoni le rotator? Xa ungena Bhutlu kwi-meeting ye-ANC bakho le mntu ayi-membership register. Sure. uRhotyo uyafika sayine pha. Bandifikile ndingunumber 30 kule list yale date. Xa esuka uRhotyo apha uye etafuleni ase i-ID yakhe askene into obungenile emithingini uRhotyo aproceed to the venue. Phaa emithingini kuba kwi-agenda editheyilayo into yoba le meeting izawuxoxisa. Sicela imizuzu yalaa ntlanganiso ibihleli. Uyayibona ne? Xa siphuma apho zikhona into ezisayinwayo. Uyayibona masithi le meeting ibeyonominate. Sure. Uyayibona ne mhlawumbi silungiselela i-regional or i-provincial congress. Sizawuxoxa phaa i-leadership. Uyayibona ne mhlawumbi sizawuxoxa amagama ayi-20. Okay, that's 3. That's number 3 as I-rotator. I-rotator. Ithini eyesine? Eyesine Bhutlu into yoba niyothini enkomfeni 2 months before sineengxaki ezingaka. So uMantyi impendulo yakhe xa iye yafavorisha ukuchallenja iye yathi lungisani ezi zinto zi4. What happened afterwards? Azikalungiswa kanamhlanje. Sibona kukho i-PTT apha e-Eastern Cape. Masiza apho kanye. Uyabona ke Bhutlu njengoba sipha ecourt nje. Eli tyala liyi-1 lizele amatyala amabili elokuqala. Okay. Le province.
one ngokujaja akhupha eli le-provincial conference belilapha Yes. evincent ngokwakhupha phaa i-verdict okanye le nto kuthiwa i-judgment. yes Uyikhupha ujaji laa nto evincent on the spot. The convener of the Eastern Cape deployees ukate Kopai uthi ujaji irrational irrational publicly I remember yes xa begqiba apho la maqabane ayahamba ayoqhuba i-registration phaa e-Orient. Sithatha usheriff siye naye phaa into yoba i-registration is part of conference. Ungarejistarisha abantu uqalisa i-conference proceedings. Akukho conference ihlalayo without i-registration. Iyaqhuba iyaproceda sithi yimiseni even ifuna siyixoxe sakuyixoxa ecourt kamnandi nento ethi ni-appeal mos the interim order. so ujaji uye wakhupha i-interdict ethi mayime yonke le nto ingaqhubekeki okhupha the leadership yaqhuba yona Yaqhuba i-leadership. with the We processes filed the application of contempt on the spot because sifikile phaa abayithatha e-court order iziswe ngusheriff sure safaka i-application contempt of the court order. Lityala lethu lesibini sure uyayibona ne bahamba ke besenza i-media briefing osiyahlalala uyayibona izawuhlala yonke laa nto yayithethwa phaa ubizawuhlala. That non-clarity kaComrade Mbalula and Comrade Oscar and many other comrades of the then PEC are cited ke ngoku kule case ye-contempt. Uyayibona ne so we're still pursuing that. contempt of court Yes. Eyesithathu, we've filed the application to compel them basinike i-rotator. Uyayibona ne when we were negotiating before the judgment, ANC voluntarily said they were going to give us a rotator. Unprovoked, no one asked them to do those because it was part of our prayers. So they said, masingayixoxeni i-rotator sizanika. so it's been about zingabi ngokwenyanga From March, late March. Late March, i-Provincial Congress. It's about 3 months. Ayikaphumi 3 irota months ngoku. ayikaphumi i-rotator. Yeah. And ke we fear the worst kula rotator. Uba kuzawuexposeka izinto. Kaloku xa uthi i-meeting ihleli namos ndikwase wa-24 ndikhona pha. I know what was happening in that branch. So ndiyayazi into ephaa kulaa rotator uba yintoni. So unoloyiko lokubana Kuskenwa nabaswelekileyo noserhawutini uskeniwe. We know. that's why ingaphumi irota. And ayizophuma my leader because we suspect that ayikho kwawubakho. Yho. Kaloku if ubune-system bendizafuna uexplain le rotate i-ANC ine-QR code eyikhuphayo before i-meeting. Okay. Part of the prayers there kule nto ye-rotate because it's a package. I-QR code uba ikhutshwa kule ndawo sikuyo i-meeting uthe izawuba kule ndawo awuzukwazi uphuma within certain radius kule area nala QR code ibe isasebenza. Ane? Okay. Now eluthuli xa egqibile umntu uskene esithi i-meeting ingaqhuba iyakhoreyitha bekusuppose bucofa isystem ukwazi uyibona because usebenza i-QR code the ID. Sure. Ayiyonto le bekufanele ithatha intsuku. But kuba inobuqhophololo phakathi ayizuvela ndawo. I-QR code ikhutshelwa umntu orongo qala. Ayikhutshelwa loyo ebenominathiwe i-BC. These are the sins ebezisenzeka e-Eastern Cape. So undixelela uba namhlanje 3 months later laa nto ibi-instructwe yi-court Ayikenzeki. ayikenzeki apha e-Eastern Cape. Sifika njani kwi-PTT because sibone sekusithiwa kukho abantu abatsha abakhokeleyo. Part of our challenges is that the PTT was a mini conference. Bisenziwa. 2, kufuna ubethwa i-technicality kule nto yale case sinayo ne-PEC because umzekelo xa sibuyele ecourt ngosiyoxoxa into ye-rotator kuzawuthiwa asisenayo i-PEC Mr. sine-PTT. In fact kodwa boyisakela aba bebeyi-PEC satshintsha ngoku safaka i-PTT. Sorry. So sicinga uba aba abazuphumelela. No, it's all right. Okay. Sicinga uba aba abazuphumelela.
uyayibona ne? 2, we went to court to challenge the PTT because there was no clarity in terms of the process followed. Niye court to challenge i-PTT. Yes. That is the High Court le eMakhanda le iphume le isandoba na verdict. Hayi nabentwana ndiyayazi wonke umuntu manje uyayazi into sithetha ngayo, but there's an interesting question I want to ask just between me and you. Kutheni isibindi esingakho sithatha phi? No, mayelithi buyela kule nto bendiyithetha. Ulwazi is an activist. Ndikhulela kwi-injustice. So I will always fight for an underdog. Do you not fear for your life? Do you Ndikhula kwikhaya eli-right eBhutlu. Silence is what will kill us. Xa sithula izinto zisenzeka, what will become of this organization? Thina ke we've got no other political will ngaphandle kwalo mbutho. So i-verdict iphumile e-High Court ithi ichitha uyi-explainile kakuhle leyo kuqala i-verdict elapha eVincent apha e-East London. Ndicela ukhe undakancele nje and explain what does this second verdict yase-High Court eGrahamstown ithini yona. Kodwa ukuhleka zeBhutlu is that many people don't understand. We do not. That's why ndaqonda ubana I came all the way ndiqonda uba ndibawela uyiva straight from the horse's mouth uba ithetha uthini kanye le ifuna sikhuphe i-political lenses le. Uzukhumbule kuba uthetha noBhutlu umuntu ongazinto Emthethweni. a lame person. Mamela Bhutlu, from the beginning i-court bid yethu was on ANC not following his rules. Sure. You can't, unfortunately, the last conference that I attended, ANC National, was in 2012. In 2017, I was just a friend of conference. So I did not partake on the revamped constitution, the guidelines. I was not part myself, but yeah, ANC is a unitary organization. So whatever decision Terapezul must follow. Sure. So ANC makes its own rules. We don't question those rules. It also attaches the guidelines to processes. But now the problem with this ANC is that they talk left and walk right. Part of the reasons why we're in court, even on the second issue, the PTT, is that the Constitution is very clear on what must happen when you want to appoint a structure. You must consult abantu bento, which is our branches, to say this is where we are, comrades. And then we must be called as people of the ANC as branches. Xa ufuna uthatha decision about APEC othi iphelelwe lixesha, to say sisekhoti comrades and ilapsile term, so we need to appoint a new structure. Then thina malungu ANC ngokwe-branches zethu, we must be consulted, sithumela abantu to loo ntlanganiso zawubizwa sithi jongani nge-NEC. Thina singabantu base-Eastern Cape singalamasebe sicinga olu hlobo. Kanti kwenziwe njani ngoku sekuphuma le PTT? I-NEC ihleli or NWC, I'm not too sure which one said. So there were no processes ezithathiweyo. Ezingabhalwanga ngurhotya. Thina si-challenge le nto ibhaliweyo i-ANC, yi-constitution ye-ANC. Ndifuna directly mhlambi in 90 seconds okanye umzuzu and a half, uthini uMantyi eRhini? What is the High Court saying in Grahamstown about this? Uthi uMantyi le nto bengafanelanga ibiza court. Nina ANC nivimba amalungu ANC political rights zabo. Hambani ke ngoku niyoreviewa le decision yenu yoku-appoint i-PTT, but siyayichitha le ikhona. Go and review this decision and do just and right by ANC members. Do what is necessary. Now, again, they want to appeal that decision. Bazawubuzwa phaa ecourt, what is it that you must appeal? You are told you've broken the law. Hambani nolungisa le nto. Now, the only thing that they need to do is to come to us as branches. Ezo branches ke noba zizawube zinorhotya phaa phakathi kuzo as applicant, kuzocengwana naye into yoba
siwophula umthetho mntakarhotya ngoku silapha kule ndawo sisemanzini bekumele uba sithini sibonisane ke ngoku singamalungu. Uyayibona wena isenzeka loo nto kwi-real life? Bayaphila kaloku nje obhuti. So kuzawudlalwa loo ndize. The arrogance of the ANC. I don't think that the ANC has an interest to field candidates in the local government elections. That's where do you see this? Uyibona iphelela phi yonke le nto kulo Vulasbuqe kule nto yenzekayo? My leader, mandikuxelele ngoku what is happening. I-heist iyacontinue ishama siyobiwa kwamasebe. Branches that are in question are running with the program of electing as candidates for councillors. And now bhuti ndibuze aba ba-disgruntled babethwe for instance they are even flouting i-guidelines apha eRhubisana. Uyamazi kumama wethu endingazumbiza ngagama apha because uyayonditsala kufacebook uba ndihamba ndithetha ngaye and une-instructions that he has issued to branches. Umbuzo ngoku akukho PTT bakhalaza apha aba bantu because kaloku i-region akukhalazwa kuyo ngokwethetho ye-ANC, kukhalazwa kwiprovince ukwenyuka. Sure. Asina-province ngoku sithethayo, bakhalaza apha abantu xa besithi siqhathiwe. Kubani kanye lo nikhala kuyo? Kubani anihoywa ne? I like nobody's giving yonke le nto iliso okanye i-chance. Nobody's listening to this. Who can save the ANC? The ANC is going to save itself. There is no particular individual. It just needs a political will from comrades. And in most cases that accept the will of the people of the ANC. Mabangagqityelwa phezulu into yoba ngubani omakakhokhele, ngubani omakadeploye. Ngoku sinyanzelwa ngookansila singabafuniyo in different branches. Yatsha apha eRhubisana. Last week Friday there was a BGM in Ward 7 where leadership region wants to impose their preferred candidate. On Monday this week we're at Ward 48 where again an RC member is contesting to come back as a candidate for Ward 48. Abantu bapha bavuma bathi notshe. Abantu bapha so ngokunenzeka kwe-ANC kulwa abantu, the voters of the abantu membership of the ANC is fighting versus leadership. And ke ngoku unfortunately uthetha their rank and file. Thina we never had the interest of leading the regions and the provinces. Kuba bekulungiswe nje ii-branches sifuna branches zethu. This is about branches in the main. It has nothing to do with the factional battles in the region. It has nothing to do with the factional battles that are happening in the province. It has nothing to do with the factional battles that are happening in the NEC. Thina singabantu be-ANC abafuna into zenzeke right in our branches. For instance, our people continue to suffer under these councillors. The reason why these councillors impose are rejected by communities because there is no service delivery. Unfortunately, we're here a few weeks back sightseeing East London. You've never seen a metro like this, and abantu continue abaqhwaba izandla for a service delivery that is not there. I-rates are absorbent in this municipality. So we don't even know what are we paying for as residents. Now ndithetha ke ngoku on a point of view of uba inzalelwane noba ngumhlali waseMonti. Yes. Ibhlungu ke bhutlu because it's our parents on the other side that are suffering. Ucinyela umbane apha akhona la room to negotiate kulo masipala. Let alone that in my ward we've been complaining about a water crisis for a year. Sitya amanzi kaGqampompo in a municipality. Asinandlela pha. If kunethile namhlanje, rest assured those RDP houses of Unit P zivuka zisemadameni. Disaster will take forever to respond to izicelo zabantu. If the ANC ignores you, you are ANC also. If the leadership ignores you, kude kuyovalwa. What is your plan? Are you planning to leave the ANC? That's not an option.
Hayi ndiyabona abantu baya ku-SACP, MK. It is happening. That's not an option. Are you planning to contest the ANC because you are not happy with what is happening? I will contest the ANC internally. If I lose my battle internally and I lose my battles in court, I will sit at home. I will accept whatever fate that the ANC brings to me. Perhaps, for now, ANC leadership has been proven wrong. Sure. Nazi into yokugqibela, you are suspended from the ANC. Ndikhe ndayiva le kuthiwa you are part of the people that were suspended by this PTT. Kwenzeka ntoni apho? Ikhothi engathi igxotha bona bhutluzi ufundela amaphepha. Yho, Ukhona number 8 phaa bendimfundisa amanye amaqabane. Kuthiwa phaa la maqabane abekwe PTT mawangazenzi amalungu e-ANC. They must not attend ANC meetings. They must not attend events. They must not go around the province in meetings, events, gatherings. kutsho icourt. Ikhothi abaxelele. So izawusolva njani ke kule nto because ifuneka kuthethwene xa isithi icourt hey sanodibana nini? Kaloku yile nto ndithi Bhutlu, as long as besekwela hash thina siphola apha entloko. Yile nto bendisithi Bhutlu, I don't think that la macomrade alapha eprovinsini, including the office of the SG, wants i-ANC in the Eastern Cape to have i-councillor candidates. Remember Bhutlu, eza branch besikhala ngazo kulo nyaka uphelileyo zikwi-disputes ziyaqhuba. In my branch, umzekelo, I've got illegitimate leadership leading a branch, running with the process of the organization. Ikhothi xa siye kuyo with that, and isithi we are reversing all these decisions. What's going to happen to the ANC? The same way that the court has ruled to say we are reversing all the decisions of the PTT from the day of the appointment. Butlazi, this is messy. Enkosi kodwa ke ngokusinika nje intluva, but I feel like the conversation it needs studio and it needs the other party to answer for themselves, which is and should happen soon enough. Utata wephondo hayi ke ndindimendi uyandizungabuzi ithini into ye-masters. Thank you so much for